2021 telah merasakan kuliner khas Lampung Barat di Ciwo Cafe and Resto. Gimana masakannya? Baik.